Hai bai rong no rong nai tongo kokborok kothoma YouTube channel. Haidi hingge tini oma hai topic no tui khlaile no je tini ni o kokborok kothoma ni topic wngkha Tajmahal no tui lai. Khajani ta hote buhuk song sing Tajmahal hlayo photo rogo nugo mobile rogo nugo buni khuk rogo khnawo tamo kha Tajmahal bo jaga o tai Tajmahal ni gana gini tamotong Tajmahal bufurni simi swnamjak tai bo raja swnamjak tangui swnamjak tai bono nani rok bosok biangni borok phai bosok gobang phai salo koijona phai tai Tajmahal lo nanyani hingke bosoke rang tiket nani nang abono tilayoi sing tini o kokborok kothoma tike srai khlaioi belaino khna toto khlai sing o Tajmahal no tui rek salainai o kokborok kothoma o sing sugrobai salainai khajang ta hote buk song Tajmahal wngkha Uttar Pradesh ni Agra ni city o Tajmahal tongo tei Tajmahal wngkha aske belai khe naithok je world ni dunia ni 7 number ni bisingo o Tajmahal khobjago ta hote buk song world ni bisingo sobje naithok ni bisingo wngkha 7 number o hingke Tajmahal hingjago khajang ta hote buk song tei oro kobama je foreigner rok je America England wngthing bebak kobama China wngthing Japan wngthing bebak borok ni je ganang borok rok o Tajmahal no nainani hayo khajang ta hote buk song tei oro wngya hempono salo lakh kaisa tei 1.5 lakh borok protidin no aro hayoi naiphainai rok tongo hwnai sajago khajani ta hote buk song tai o Tajmahal ni jeng kisa saityo kinara hingke Jamuna nodi bo tongo tai o Tajmahal ni gana tei hingke Jamuna nodi bo belai kheno naithoke laijak khajang ta hote buk song tai o Tajmahal no habnani hanya normal babe habnani hingke bising basang manaya hanya kisa su hake nai phainani busidrok nai phainani hingke 50 taka nango khajang ta hote buk song tai muti nung pai sognya nai phainani hingke tai 200 taka nung tiket marnai total hingke 250 taka nung aro marnai 250 taka hingke nung bebak jaga no thangani bising basang habani nung guriwoi nai phaimane khajang ta hote buk song tai o Tajmahal wngkha bo tangui naithokasuk tangkhe duniani 7 number o boklaina khlaikha tai bo raja bo soni simitisa sing obono bo bage tisaka tai bo byangni mananyo mangkha kuna ni sara duniani kuna ni bopti mananyo tobukha abo sing derek khe o kokborok kothomani dikhena sing jerei kok salaini khajang ta hote buk song khajani ta hote buk song sing kisimisa khnawo tai kisimisa buni khukrok khnawo tai TV rogo nugo mobile rogo nugo social media rogo nugo sing khnawo Tajmahal ni bisingo ship mutai tongo tai ship mondir bo tongo hwnai sajago tai sing oro kaham ke explain khlainai che thoroni sai thanglainani hingke khajang ta hote buk song oro wngkha 22 ta dugar tabuk phono lock khlaijak khe tongo abongkha kubui kok khajang ta hote buk song a 22 ta dugar wngkha talarinai lock khulok jaya tai o 22 ta dugar je khulok jaya tongmani no joto media wngthing public wngthing neta koto wngthing tei kudogo petition rok laikha khajang ta hote buk song tamni bagi hingke o je 22 ta duglam je bondo talari tonjakmana abono khulogoi nainani nangnai hinai kudogo petition laikha tai joto media rok joto public rok okon tisaka abo kholoka hingke shiv mondir jeske puno mananyo manai hinai salaijago khajang ta hote buk song Tajmahal ni ashol ni mung hingke teju mohaloi ase jago Mughal Badshah tai Shahjahan o Tajmahal no swnamya hnai kebo kheba lukurok tai salainani nango kebo sawo Raja Paramardi Dev bose snamo son 1300 hwnai bo sajago kebo sawo Shahjahan Raja Mansingni busuk narani Joy Singh Raja narani se
o Tajmahal jago rokni rok baksa baksa ke sawo tai kaisa itihaso sajagoi tongmani je sungkhanalai tonglaimani abo hingkangke je a Tajmahal samung tangnai 2000 jona borok jara lebar khlai samung tangnai rok borokni yakbo tan suirja kahni bo sungkhanalayo tangni yak tan suirja kahngangke je o Tajmahal no borok aske naituko swnamka tai borok snam paimani pore hengke yak tan suire banyani nangkha tai tangi tan suka hangke borok tai ulophono onyo rajanar thangai nai tai o Tajmahal haike snamui maya jat nani bagoi tai aboni bagoi no je 2000 jona borok ni yak tan suire ka bo nai sung tai tebo khnawo khajan takle bukso tai sung khnaka je 1300 sono hangke Tajmahal snamjago tai 1700 sono hangke je 2000 jona lebar borokni yak tan sujago oni bo khnawo tai orono nani dikhajan tahote buksong orono sungpake busina nang abo kubide ereng je 1300 ke Tajmahal snamjago tai 1700 sono hangke yak tan sujago kintu je o Tajmahal snamani koi bosor nangka abo sung phainai video nale thanglai tai o Tajmahal snamani koi bosor nangka tai bufrung jin snamjangke 1300 soni simi tai jodi 1700 o jodi yak tan sujak bakhe hangke 1300 ka 5 bosor baino Tajmahal paina tongmani tai norok aro trik kothoma busi thangke hijab khlane okok busuk kubui tai o Tajmahal bahke snamjaka tai bobo kubui tai busuk naithok bahke tamo abonorok o kothoma o khnawi trik ke businani thangnai khajan takte buksong tayo basta duklam je asuk bosor tangai khulok jaigya tangai khulogya asuk bosor tongi purana ngai abono saimalanyani digi thanglene tai abono saimanani sikangkangke phadi khajan takte buksong sung o Shahjahan raja bai Momtaz borok hisang nani jo Tajmahal no tui snamlaimani tai borok ni bum asol tamo sung abo puila khnai naini lene Shahjahan je raja asaikha 5 June 1592 sono asayu bini bum asol hingangke Quran Saha bini o rajani mung tayo Quran Shahjahan mungkha Ras poribarni mung tai oboni English ni meaning talang thangke King of the World ni sajago tayo Shahjahan ni bini babuni bumu ungkha Muhammad Salim Jahangir tai bumani bumu ungkha Jogot Gosin Momtaz tai Momtaz asaikha 27 April 1593 sono tai Momtaz bumu ungkha bo kajawai paye bini ras poribaro bono loboi nulaimani si Momtaz ni bini ras poribaro bono bumu nulaimani nangu tai soi bini bumu asol hungke Orjuman Banu Begum si tai Shahjahan bai Momtaz no kanyani bagai kok sunglaimani hingke 1607 tai Momtaz bai Shahjahan kajak laimani hingke 1612 ke borok kenai kajak nani nangkha Shahjahan ningka khoroktam berei tonggo Kundra Harimahal tai Akbarbati Harimahal tai Momtaz Mahal tayo Kundra Harimahal bai Akbarbati Mahal borok bai ke kajigya ekmatra relation je politics je borni ras poribaron salona bagise bo makajagu mane kajigya hanyo kajag ma haikeno matongo nanyai sajagu Momtaz mungkha hamjagoi hanyo loboi nungmani si simple ko busina thangke nickname huno tai asol bumungke Malika Ijahan si English bai ke Queen of the World hunjago asole o Momtaz boje bini sok ungkha
bini hamjangmang mung ungkha bo administration no bo hamjagu tai Sajahan ni logiwo bo sob somoy sampile haike tongo hamjagu je jena thangna jaga hanke o montas sob somoy bini logiwo tongo tai juddo rogo thanang thung berai kherai thung sob somoy montas bini logiwo tongo nei bo sajagu tai Sajahani busla tu telengkha 16 jona tai 16 jona ni bisingo 4 jona thingani nango ajora rogo kunasuk je doctor koroi kunasuk chikitsa koroi ilas korini bagai 4 jona bemar hamya manjagai thingani nangka hni bo sajagu tai momta singka hangke 4 jona babai pe hangke no bo bahanyo sori hamya nginai thingani nangjakha tai momta sthikangke no Sajahan ba asake kapkha maiti chalia tai hor sal kaplaimang tongkha sapta kaplaimang tonginai bini sori hamya nginai bosor ka hajorti bo kumawo thangai sogoi tonginani nangkha tai kumani bo sisawoi phakya hangke no bini chehara bo nainai mani bini bokhnai ro bebang no phuri thangmani nangkha tai bini bisima bo gojangai thanani nangkha tai sorirok hoibayoi thanani nangkahnoi sajagu tai momotas thimani de dengkha 17 June 1631 sonake bo thinani nangkha Sajahan wansoka je momota thuyei phoboi paimani pore bo wansona nangka je momtas thimani final resting oma heke sanamjangnani ingthang je sara wall to ni saipuno belaikhena naithok belaikhena tongkhotok tai bini kothoma swijangna ungteng hninai o simlangno sajona bagai o Sajahan bo sanani nangkha chief architect ustad Ahmed Lahori no bo o title sawirnani nangka je o Tajmahal obahkengnai obahkenai sanamjane hninai bo sanani nangkha tayo Tajmahal no kusung marble baike sanamjaka tai a kusung marble baike sanamnai ungkha Abdul Hek Siraji boke o kusung marble baike sanamka tai hazar mayung baike rekalanyani nangkha je o kusung marble longno je hor sal playoi je 20,000 borok no tuinai o Tajmahal no sanna bagai mayung rok baike mane rekalai material rekalai o Tajmahal no sanmanyani senglaikha tayo kusung marble no hangke Rajasthani tubukha Jasper no khe Punjab ni tubukha ZN Crystal no khe China ni tubnani nangkha Turkish no khe Tibet ni tubnani nangkha Sophia no khe Sri Lanka ni tubukha Kerala no khe Arabia ni tubunani nangkha taya seke hasal kuna jagani asake naithok jagani arani kaisa aini kaisa uyangni kaisa khlainai je kusung je dam ni jinis manai no rekawinai o Tajmahal asake sanamjaka aboni bagino belaikheno naithokbo hanjaka tai o Tajmahal no sanamnani 22 bosor pakka khenangka hnibo sung saimangka khajang takute bukjong taya Tajmahal ni 22 dugulam tongmani jagao khulok lainani bagai BJP ni neta Rajnath Singh bo High Court of petition reka je o 22 dugulam khulogui nainani te committee khawinai nainani bagai bo wansoka a 22 dugulam ni bisingo jeskapuno Shiv mondir tongono tongo te aro Shiv ni murti tongnai hini bo High Court bo petition rnani nangkha High Court ni judges bo obono bodima karika je ayang je duar khologinai kaisa ka photo buinai je room ni photo buinai je yang bairao nani phane rangno photo thewire baidi photo buinai hninai bo order nani nangkha te aba hanyo khlaijak bo nangkha tai a photo kaham ke thaske kaisomoi na sigi na ke hangke mungsa si mondir tongno ma tongo tai public ro obna demand khaika je
Haidi singabono jeske pono khulogoi nyen nai tai je government no pira sarbola nyen nang laikya tai aboni bagui no yapiri teusha haina hai nalanya ni nangkha haidinga khazan ta hote bukhsong jengbo duar khulogoi tamo mano tamo maya abo hangke rajba rasno tongsinai akokda haidinga bono bagui no kokborok kothoma tongo a dugar pastawo tamo tong tamo koroi ang aboni bagui o kokborok kothoma tikhe ang khulogoi befora serai ke nono sanani bagui ang ready tongo khazan ta hote bukhsong tai norok naite like comment share the subscribe bell icon khain ta pokdi khazan ta hote bukhsong phajing hangke a basta dugulam agini simi khulok jagya tangai khulok jagya hangke abong khakasya corridor mane no taborom di ayang thangnani phainani lamani dugulam no hangka corridor no tai a corridor kha 22 corridor dugulam tongo a corridor no tangai khulogya hangke joro lakh 1.5 lakh salo sob somoi no nainai phainai borok foreigner rok tongo tai a dugulam khulogoi rika hangke jodi a dugulam ti thanglaso phailai sung hangke borok belekhini biringnai hinni se a 22 dugulam no a corridor no sob somoi log rima tono hini bo sajago khazang ta hote buksong tai a 22 dugulam abo kusuya abo sudu thanglaso phailai sini bagaisi tai aro tharnai sinai rok hangke saptawo heka waisa heka wainei a corridor khulok jaklai tongo hini bo sung khnao khazang ta hote buksong haringke khazang ta hote buksong tinini bagai asung siteng tainro jotono kaham tongdi tainro comment khaji kahamke phane video ang bo topic no tubune ang video sanamnai tainro comment khai sakangke norong ni bagai ang om hake sia tanai ne je norong ni musumani norong nanya musumani video no ang jespun ti khayi tubu sanamnya ang bahike nong saunyai nai thok ke khnari mano aboni bagai ang sananai ini bagai asung siteng nor jotono kaham tongdi jotono hambai tai kulumbai